Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Noeqshaq hawr ghoer-eu tersar, mirtsaq khoertav byanlar-euq, laqkhaq caer jeq maqjav ni shaqluf-eu, Sanqpaq Miqyaer nae ghawq-ir taq-eu, Sanqpaq Miqyaer nae ka-ir taq-eu, aqkaq tsawrjeuq ghawqmyani jawrluf-eu, noeqtmq jeq maqjav. Aqkaq maernmr ghawqshaq le, aqkaq tsawrjeuq-or, noeqganq yawq, aqkaq zaqdeuq-or, jurjur-aer nawr taqjanr. Yawqha tsawrjeuq-anr gaq-eu, yawqha tsawrjeuq nae taqmawf-ir te, yawqha tsawrjeuq gharduq Miqyaer-anr guiqlanq shar yawq. Noeqshaq hawr ghoer-eu tersar, mirtsaq khoertav byanlar-euq, laqkhaq caer jeq maqjav ni shaqluf-eu, Sanqpaq Miqyaer nae ghawq-ir taq-eu, Sanqpaq Miqyaer nae ka-ir taq-eu, aqkaq tsawrjeuq ghawqmyani jawrluf-eu, noeqtmq jeq maqjav. Aqkaq maernmr ghawqshaq le, aqkaq tsawrjeuq-or, noeqganq yawq, aqkaq zaqdeuq-or, jurjur-aer nawr taqjanr. Yawqha tsawrjeuq-anr gaq-eu, yawqha tsawrjeuq nae taqmawf-ir te, yawqha tsawrjeuq gharduq Miqyaer-anr guiqlanq shar yawq. Aqkaq maernmr ghawqshaq le, aqkaq tsawrjeuq-or, noeqganq yawq, aqkaq zaqdeuq-or, jurjur-aer nawr taqjanr. Yawqha tsawrjeuq-anr gaq-eu, yawqha tsawrjeuq nae taqmawf-ir te, yawqha tsawrjeuq gharduq Miqyaer-anr guiqlanq shar yawq. Yawqha tsawrjeuq gharduq Miqyaer-anr guiqlanq shar yawq. Yawqha tsawrjeuq gharduq Miqyaer-anr guiqlanq shar yawq. Gaq-euq aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr jawrluf-eu Aqkaqyaq yawqghaq navluf-anr noeqmawr noeqkeuv-awr, iqnan khawf laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq maeqnaeq ma. Nawmaf yawqjawr navluf narhaq luf-eu mae laer ngar noeqtmq luf ma. Tiqnan keuvlar ngae, narhaq luf-eu deuq Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr hawr-eu nuisar of-eu jeq yanya taef-a. Teumirnae taqbyaer de. Yawqjawr navluf narhaq geuf-awq. Yawqjawr navluf yawqha nae mr-euq mrjeq, sarkar keuvle ngae keuvni uqyaer uqcar uqmov ciqdaq taq-awr or or-aer mr-awr, arsaq saqle ngae yayaeq dzaq-eu lof-aer durni, Miqyaer-euq dawqkawq-anr khawf narhaq-euq yawqjawr navluf maqbyaer ni narhaq-awr caw tae nar, Miqyaer-euq guiqlanq yanya taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu guiqlanq dawq-aq, guiqlanq yawdzanr-euq garkawv mae. Nymq-mr yawqghaq navluf tiqkawv lof-aer dzawgeuf kar-eu. Aqdui tsawrhaqzaq iqbax baqdanae yaerdawq khofdawq-anr ghoeghoe-aer yawmuiq jeq laejae laejae-aer mrsaef lef khawf, maqbuq-ir nya-eu Miqyaer siqnya-awr, aqyawf-euq zaqyo tiq ghaq taef-aer jawr-eu mirtsaq khoertav jawr-eu tsawrhaqzaq-anr bi kakhof le-eu laer bi oekaq-euq mae. Teumirnae guiqlanq yawdzanr laer kur-eu-aq, heugar kur-eu mae. Guiqlanq yawdzanr-aq, Sanqpaq Yeqsur mae de. Yorhaq yawhuiq 3 yawnyir 16 lafkhoer aer-eu, Miqyaer mirtsaqzaq-anr gaqdui dui-eu mirnae, aqyawf-euq zaqyo tiq ghaq taef khawf bifnaeq lef-eu mae. Zaqyo-anr kharjan-eu tsawrhaq maqya cawv-ir-eu uqtaf, mqmaq maqbyav yazir daef-eu jeq ya mae laer, Jarlif aqdui-anr maeqnaeq laf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer nae bi oe-euq Miqyaer-euq zaqyo Yeqsur mirtsaq khoertav oe-euq-aq, kakhof-eu jeq yanya ni laejae laejae-aer, yawkhav khav-aer yamr-a laer khaerlef-eu khawf maqngeur-a. Kakhof-eu jeq yanya ni garma maeqnaeq le-euq khawf maqngeur-a. Kakhof-eu jeq ya-eu gharduq aqdui-anr maqbi darni mrpaq-aer ghae-eu jeq dawqtawvluf, aqyawf nae mrjir-awr mrluiv jir-awr nae kakhof-eu mae. Yorhaq yawhuiq 19 yawnyir 30 lafkhoer hawngae, Yeqsur-aq, caermyawvni ghae-eu aqgaf jav uir khoer cufdawr ghaq nar, gar mrjir-euq ma laer aer-awr, uqduq garmof le-awr safcaev-euq mae. Yeqsur Kali mirtsaq khoertav oe-euq-aq, iqbaxzaq-anr kakhof-eu laer oe-euq mae laer aertaq-euq dawq heudawq-aq, tsaq duidui mae. Aqdir aqmar khageuf paq-aer ghae-eu dawq mae. 1 Tirmorseq yawhuiq 1 yawnyir 15 lafkhoer panmaeq naeqlaf taq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer pyeuf-eu Miqyaer-euq zaqyo Yeqsur mirtsaq khoertav bi oe-euq aqjeq-eu gharduq bi oe taq. Iqbaxzaq deuq-eu gharduq-a laq? Ngeur mae. Iqbaxzaq deuq-eu gharduq mae. Jarlif heudeuq-anr aqdui dzawgeuf paq-aer ghae-eu jeq anr mae. Aqjeq nga laer aernar, Yeqsur Miqyaer nae mirtsaq khoertav bi oe-euq-aq, zanrdawq khofdawq ghawqmyani jav-eu ghawqmya jeq-eu yawsanr khof jav-eu tiqjeq taef-aer lavpyeuf jir-eu laer oe-euq maqngeur-a. Yawsanr khof-aq, zanrdawq khofdawq-anr nae janrdov taq-euq tiqjeq pyeuf-awr, aqdui-anr yawqjawr navluf mr-awq laer khaerluf-eu ciqtaeq luf-eu yanr pyeuf-eu mae. Yeqsur Kali aqdui-anr aq jov-aer kakhof taq laer aernar, yanr jav-eu mirnae yanr-anr ghoe-awr kakhof-eu maqngeur-a. Aqyawf-euq ghawrmawr lafyaq khoertav kamr shirdan naeqlaf-awr kakhof naeqlaf-eu mae. Lormav yawhuiq 5 yawnyir 8 lafkhoer-eu, Miqyaer aqdui-anr gaq-eu arnavni gaq-eu heulof-aer bimawr naeqlaf-euq mae. Aqdui iqbaxzaq pyeufluf ngae, Kali aqdui-euq gharduq kamr shir-euq mae. Teumirnae, aqdui-euq iqbax-anr aqyawf-euq siq nae tsiqshawr lafluf mae. 1 Yorhaq yawhuiq 1 yawnyir 7 lafkhoer, Miqyaer yawshaef lafkhoer jawr-eu lof-aer, aqdui khawf yawshaef lafkhoer jawr nar, aqdui tiq ghaq tirghaq cawqcawq taf-awr, Zaqyo Yeqsur-euq siq aqdui-euq iqbax dawqtawvluf-anr tsiqshawr naeqlaf taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui maeqtsoeq jawf-ir nar, aq jov-aer yajanr taq. Ircuf nae yalaeq ciqbur mae. Teugar durni, aqdui nae mrbanq mrlaeq-eu iqbax, Yeqsur-euq siq nae taef-aer tsiqshawr nya mae. Uqduq tanq-eu sanqbof yawhuiq 17 yawnyir 11 lafkhoer aer-eu, yawdaef khardaef-eu jeq dawqtawvluf-eu saflar-aq, siq lafkhoer anr-eu mae. Teubaqda nae tsawrhaqzaq-euq iqbax shaqjaeq-eu gharduq, siq kharngeur-eu dawqtawvluf lawrduq khoertav yaqsaef dav mae laer Sanqpaq Miqyaer dawq biftaq-euq mae. Saflar pyeuf-eu shiq-aq, iqbax yurdzae nya-eu mae laer aer-eu mae. Heqbyaer yawhuiq 9 yawnyir 22 lafkhoer khawf, heulof-aer aertaq-euq mae. Yanrdawq khofdawq biftaq-euq lof-aer, dawqtawvluf aerghaqni-anr siq nae tsiqshawr-eu mae. Siqdov-eu jeq maqjav nar, iqbax maqpyaeq nya laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, teubaqda nae Yeqsur aqdui-euq iqbax tsiqshawr-eu gharduq aqyawf-euq siq yayoer le-eu mae. Yeqsur lafyaq khoertav kamr shir ngae, gar mrjir ma laer aer-awr safcaev-euq mae. Gar mrjir ma laer aer-eu gar, Heqlaqsar dawq heudawq-anr iqbax-euq arpoeq jirjov dawqtawvluf coeqjir ma laer aer-eu mae. Khoermirnae, aqduimaf-euq iqbax dawqtawvluf-eu iqbax arpoeq gharduq Sanqpaq Yeqsur nae coeqjir-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawjeq majeq aerngae, nawr smrmuiq smrbaw aqda tiq ghaq-anr pyur ngaq saerbaf par ngaq taq-euq jav mae. Nawr ya coeq-eu aryamq keuvlar-euq mae. Yawsanr ghaq nawq-anr aer-eu, Heujawr-anr ngaq-euq pyur nawq nae par taq-euq coeqkhof lar-awq. Maqcoeq khof lar nar, ngar nawq-anr nyaef-awr yarkhaq dar-awr pafkuv-anr dawv ma laer aernaeq taq-euq mae. Aerkhawf, bifkhof coeqkhof naeq-eu maqjav nar, aqjox-aer janr nmr. Pafkuv-anr ya ur yaer-eu yawduq baw mae. Aerkhawf, nawr saqyanq naf-awr noeqshaq luf-eu aqcawq-euq jirjov dav-eu maqcoeq khof nya-eu gar, smrmuiq aqda tiq ghaq parya mawr ngae, aqyawf nawq-anr ghawqshaq hawgaq-awr, nawq nae pardav taq-euq ngaq saerbaf dawqtawvluf coeqsur jir-awr, nawr jawrgar lar-awr taqpar noeqshaq. Ngaq nae coeqjir ma. Ngaq-anr-aq maqbif khof laf khawf, aerngeur-iq laer aerlar ngaejawr, nawr aqjox-aer noeq nya. Laqkhaq maqcaer nya lor. Nawr khageuf ma lor. Maqkhageuf lor. Aqcawq nawq-anr teunavni gaq-awr guiqlanq janrnaeq laf ngae, nawr maqkhageuf nya-eu tsawrhaq le laer ngeur-eu nar, nawr-aq, aqcawq-euq guiqlanq-anr maqsiq nya-eu tsawrhaq pyeuf-eu uqtaf, yawzeu khawf maqbaw, guiqlanq huiqmir-a laer khawf maqaer khofnaeq maqnoeq muiqnaeq ni jawr nar, mirtsaq heu khoertav nawr lof-aer doer-eu dof-eu ja-eu khaqyeu tsawrhaq tiq ghaq-iq maqpar jawr-eu paq. Jarlif lafkhoer aer-eu, Yeqsur Kali-anr maqgaq-eu tsawrhaq yaqkhaer yaqgar yadaq mae laer aer-eu mae. Aqdui tsawrhaqzaq iqbax naf-eu iqbax-euq jirjov dav-eu maqaer jircoer ni dav mae. Aerkhawf, iqbax-euq jirjov arpoeq Yeqsur nae coeqjir-euq mae. Teumirnae, aqdui Yeqsur-anr ghoe-awr jan nar, iqbax buq-ir law-ir jir-eu mae. 1 Gawrliqtu yawhuiq 16 yawnyir 22 lafkhoer aer-eu, tsawrhaq aqgeu ghaq maqkaq, Sanqpaq Yeqsur Kali-anr maqgaq nar, Miqyaer yaqkhaer yaqgar yadaq luf-ur. Aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur oeluf mae. Sanqpaq Yeqsur Kali-euq guiqlanq yawdzanr nawmaf-euq khoertav javluf-ur. Ngaq-euq ghoer-eu gaq-eu jeq Yeqsur Kali lafkhoer nawmaf dawqtawvluf-eu lafkhoer javluf-ur laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, jirjov coeqnaeq laf-eu ghaq-anr khageuf nar, pafkuv-anr urler-eu maqpar loq-ar. Jirjov dav haw-euq ghaq coeqnaeq laf-eu yawsanr ghaq mawrle-euq khawf, khanqlanr-eu lafkhoer guv-awr caev yaf-euq maqpar loq mae. Khoerlof-aer durni, aqduimaf dawqtawvluf-eu gharduq Sanqpaq Yeqsur lafyaq khoertav kamr shir-awr, aqyawf-euq siq nae yaerkhof naeqlaf-euq mae. 1 Gawrliqtu yawhuiq 6 yawnyir 20 lafkhoer aer-eu, aqjeq mirnae aernar, Miqyaer arpoeq bif-awr nawmaf-anr yaerkhof taq-euq mae. Khoermirnae, nawmaf-euq ghawrmawr lafkhoer Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer bidov lar laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur-aq, lafyaq khoertav kamr shir-euq khawf, bafpanq-eu gar arsaq maqsaq ni, panq-eu smq nan byanlar nar, ghofdaef lar-euq mae. Yeqsur-aq, Miqyaer pyeuf-eu mirnae, tiqjawr-iq maqpov maqpar lar-eu Miqyaer mae. 1 Gawrliqtu yawhuiq 15 yawnyir 3 khawr-eu 4 lafkhoer aer-eu, Ngaq nae yataq-euq huiqdui dui-eu garkawv ngar nawmaf-anr bifnaeq-eu ma. Jarlif lafkhoer aer-eu lof-aer, bafpanq-eu smq nan byanlar ngae, nan ghofdaef lar-euq mae. Aqyawf ghofdaef lar ghaq-euq nar, geqpar-anr bimawr-awr, zaqlanr 12 ghaq-anr khawf bimawr-awr, nuideuq 500 ghaq dzaeqni-anr khawf parbi mawr-euq mae. Heqbyaer yawhuiq 13 yawnyir 8 lafkhoer-eu, Yeqsur Kali-aq, tiqjawr-iq maqpov maqpar lar-a. Aqyawf-aq, mirnan iqnan hawr-eu mqmaq maqbyav zarzir tiqkawv mae laer panmaeq naeqlaf-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nawr Miqyaer pyeuf-eu Yeqsur-anr ngaq-anr kakhof-eu Miqyaer nga laer jan-awr khageuf nar, iqbax-anr nae buq-ir ghaq-euq mirnae, nawr daefluf-eu saflar shir-euq mirkhanq daqoq siqbur lanma-anr maqpar ya ir mae. Naef Saqdaq-euq zaq maqpar ngeur mae. Miqyaer-euq zaq pyeuflar ghaq-euq mae. Nymq-mr Jarlif tiqdeuv parhaw ma. Yorhaq yawhuiq 1 yawnyir 12, aqyawf-anr khar khageuf-eu tsawrhaq, aqyawf-anr kharjan-eu tsawrhaq dawqtawvluf, aqyawf-euq baoq baqdanae Miqyaer-euq zaq pyeuflar-euq mae. Yeqsur aer-eu, Ngar nawmaf-anr marjawv ni aernaeq nya. Ngaq-anr jan-eu tsawrhaq mqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq ya-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui-aq, Yeqsur Kali nae mrjir-euq gar jan-eu lafkhoer, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr baqdanae kakhof-eu jeq ya-euq mae. Yeqsur Kali-aq, ngaq-euq gharduq kamq shir-awr, ngaq-euq gharduq ghofdaef lar-euq Miqyaer nga laer jan nar, jan-eu naeq-aer guiqlanq yawdzanr baqdanae kakhof-eu jeq ya-euq mae. Erpersu yawhuiq 2 yawnyir 8 lafkhoer-eu, aqjeq mirnae aernar, nawmaf jan-eu lafkhoer Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr baqdanae kakhof-eu jeq ya-euq mae laer aer-eu mae. Yawqha yawqha mr-eu shar-eu baqdanae ya-euq maqngeur-a. Miqyaer nae bifnaeq laf-eu lafsawq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui kakhof-eu jeq ya-euq heu-aq, Yeqsur Kali-anr jan nar, kakhof-eu jeq ya ghaq dzeur-euq mae. Aqkar yagar aer-eu maqngeur-a. Nawr ya ghaq dzeur-euq mirnae, nawr shir nar, nawq-euq daef-eu saflar mqtav mirkhanq-anr yale mae. Heu-aq, Yeqsur Kali nae mrnaeq sharnaeq laf-euq guiqlanq yawdzanr mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui kakhof-eu jeq ya-euq aqjeq baqdanae yanya-euq ta. Guiqlanq yawdzanr baqdanae mae. Guiqlanq yawdzanr baqdanae aqjox-aer kakhof-eu jeq yanya ta. Jan-eu mirnae yanya mae. Tov-aer mar-iq, aqdui kakhof-eu jeq yanya ni aqjeq yamr ta. Tiqjeq janr-eu maqloq-a. Yeqsur nae mrjir sharjir-awr mrbyan jir mae. Aerkhawf, aqdui ya'anr-eu tiqjeq jav mae. Kakhof-eu jeq yanya ni ya'anr-eu mae. Aqjeq-aq, jan-eu jeq mae. Mr-awr shar-awr kakhof-eu jeq mr yanya-eu maqngeur-a. Jan-eu tiqjeq nae taef-aer kakhof-eu jeq yanya-eu mae. Teubaqda nae jan-eu jeq ya'anr mae. Jan-eu aqjeq ya'anr ta. Miqyaer pyeuf-eu Yeqsur-anr jan-eu laer aer-eu jeq-aq, aqyawf-euq dawq-anr narhaq geuf-awr, Yeqsur nae mr-euq jeq-anr jan-eu gar jan-eu laer aer-eu mae. Aqdir aernar, jan-eu laer aer-eu jeq, huiqdzaeq-eu jeq-aq, aqyawf-euq dawq-anr narhaq geuf-eu jeq-anr aer-eu ma. Aqjox-aer yajan ta laer aernar, Sanqpaq Yeqsur-aq, ngaq-euq iqbax gharduq arpoeq dawqtawvluf, aqyawf nae coeqjir naeqlaf-euq Miqyaer mae laer yajan-eu mae. Yeqsur nae mr-euq jeq-anr narhaq geuf-awr jan nar, Yeqsur Kali-anr jan-eu jeq hawr-eu narhaq geuf-eu jeq tiqkawv mae. Tsawrhaq tiqpav na deuq aer-eu, kakhof-eu jeq ya-eu yawawq mae lor. Maqngeur nar, maqawq-a lor laer narhaq lar nya-eu mae. Narhaq sher, ardzaeq-aer awqdzeur nar, nawmaf maqjan coer-eu paq tawr. Yeqsur Kali-aq, maqawq-eu jeq dawqtawvluf-anr mrjir-euq mae. Yawjeq majeq aerngae, aqlaf tiqpyawq taef-aer tsof-eu tiq ghaq lawqdmq-anr danq-eu ircuf lafseu nae khawfdov nya mae lor. Aqyawf-euq gharduq-aq, maqawq-a. Shaqdui dui-eu mae. Aerkhawf, kuirlaf oeqsaer dawr-eu tiq ghaq lar-awr, ngar khawfdov naeq nya, shaqsaef ngar, nawr-aq laer aer-awr khawfnaeq nar, awqshaq awqlav-aer ircuf juif nya mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nyiq jeq tiqjeq, cawq-or, Ngaq-anr ircuf tiqpov khawf mir naeqlaf sher. Maqngeur nar, nuigawq gheu mir naeqlaf sher laer aer-eu yawawq mae. Aerlawq lar. Aerkhawf, nawr kharjav-eu pyurshuir dawqtawvluf ngaq-anr bifnaeq laf sher laer aernar, ya mae laq? Aer-eu-aq yawawq mae. Aerkhawf, ya-eu-aq yawkhav mae. Yawawq mae laer aer-eu taq-awq. Nawr ngaq-euq gharduq shirdan naeqlaf laer aernar, yawawq mae lor? Maqawq-ar. Aer-eu yawawq, mr-eu yawkhav mae. Yeqsur Kali nawq-euq gharduq aqjeq mrdan naeqlaf ta. Lafyaq khoertav shirdan naeqlaf-euq mae. Teu yawawr-awq laer ghae-eu jeq ngar laq? Yawawq maqngeur-a. Heugar hawngae, Miqyaer aqdui-anr gaq-eu maqaer jircoer ni gaqnaeq laf-euq mae. Aqjeq mirnae nga, aqdui-anr siqbuir lanma-anr maqbi ir ni gharduq shirdan naeqlaf-euq mae. Teumirnae, Yeqsur Kali-anr janlar nar, janlar-euq ngaenan nae kakhof-eu jeq ya-euq mae. Narhaq sher, Yeqsur lafyaq-anr tafsaef ngae nan, tanrjoe nyiq ghaq Yeqsur-euq armar paw tiq ghaq, arcar paw tiq ghaq laer taftaeq-eu mae. Teu nyiq ghaq lafkhoer tiq ghaq safcaev ler-eu keuvlar taq-euq gar hawr-eu, Yeqsur-anr janlar-awr kakhof-eu jeq ya-euq mae. Lurkaf yawhuiq 23 42 lafkhoer, tanrjoe khoer nyiq ghaq tiq ghaq aer-eu, Yeqsur-or, nawr sanqpaq lof-aer yaqle ngae, ngaq-anr taqngaer naeqlaf de laer aerngae, Yeqsur aqyawf-anr aernaeq-eu, Ngar nawq-anr marjawv ni aernaeq nya. Nawr iqnan-aq, ngaq naeq-aer Baqlaqdirsuv lafkhoer yajawr taef-a laer aernaeq-eu mae. Baqlaqdirsuv laer aer-eu-aq, saflar-euq ghaqnaq naqduq mae. Aqyawf muiq-eu mirnae ya-euq nya lor? Yeqsur muiq-eu mirnae ya-euq nya lor? Aqyawf nae mr-euq mirnae ya-euq nya lor? Yeqsur nae mr-euq mirnae ya-euq nya lor? Yeqsur muiq-awr Yeqsur nae mr-euq mirnae ya-euq mae. Aqdui khawf, mq khoertav yajawr ler-eu aqdui nae mrmuiq-eu mirnae maqngeur-a. Yeqsur muiq-awr Yeqsur nae mrluiv jir naeqlaf-euq mirnae mae. Tanrjoe khoerghaq kakhof-eu jeq ya-euq shir-awr nae siqnya-awr yataq lor? Maqshir minav-aer lafyaq-anr ngeuq ngae, safmaq caev-euq yawkaq-anr siqnya lar-awr ya-euq mae. Sanqpaq Yeqsur nae bif-eu dawqma sarjax baqdanae mae. Yeqsur-anr jan-awr khageuf nar, Miqyaer zaq pyeuflar-eu mae. Yorhaq yawhuiq 1 yawnyir 12 hawr-eu, Erpersu yawhuiq 2 yawnyir 8 lafkhoer aer-eu, kakhof-eu jeq ya-awr, mqmaq maqbyav yarzir daef-eu jeq ya-euq mae. Yorhaq yawhuiq 6 yawnyir 47, yaghaq jawr-euq mae. Shir khawf, siqbur lanma-anr maqpar ya ir mae. Yorhaq yawhuiq 10 yawnyir 27, 29 lafkhoer aer-eu, Yeqsur aer-eu, Ngaq-euq yawrdeuq-aq, ngaq-euq dawq narhaq mae. Ngar ngaq-euq yawrdeuq-anr siqnya ma. Aqyawfmaf ngaq-euq maeqnan lar-eu mae. Ngar aqyawfmaf-anr mqmaq maqbyav yarzir daef-eu jeq bif-awr, aqyawfmaf tiqjawr-iq maqya cawv ir-a laer, Sanqpaq Yeqsur nae aertaq-euq mae. Shaq-eu teqdzer-anr yapuq kawv, Miqyaer-euq gar lafkhoer nar, jawrduq jawryar maqtser pav ni, ngaq-euq ghawrmawr anaeq ma. Laqkhaq caer guiqlanq dawqkawq pi-awr, mqjeq miqdzer keuvni ir-awr, tsawrjeuq tsawrca maqtser pav ni, tiqkawv, Miqyaer-euq gar lafkhoer nar, jawrduq jawryar maqtser pav ni, ngaq-euq ghawrmawr anaeq ma. Laqkhaq caer guiqlanq dawqkawq pir-awr, mqjeq miqtser keuvni ir-awr, tsawrjeuq tsawrca maqtser pav ni, ngaq-euq ghawrmawr maeq ir ma. Yabi dov jeq yamawr khawf, Miqyaer-euq gaq lafkhoer nar, jawrduq jawryar maqtser pav ni, ngaq-euq ghawrmawr anaeq ma. Yabi dov jeq yamawr khawf, Miqyaer-euq gaq lafkhoer nar, jawrduq jawryar maqtser pav ni, ngaq-euq ghawrmawr anaeq ma. Jawrduq jawryar maqtser pav ni, ngaq-euq ghawrmawr maeq ir ma. Jawrduq jawryar maqtser pav ni, ngaq-euq ghawrmawr anaeq ma. Yeqsur ngaq-euq aqdui zif-eu lof gur mae, jaqlaer laer maqbaw nar khawf, lof gur-anr ngar nyaeftaeq taq-awr. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma.